Inggih. Kula sendiri dumun majeng ring Danda Istri, sapunika Danda Gedé. Riantukan sampun galah ring sajeroning pamargi, titiang aturin dumun Ratu Danda Gedé, sapunika Danda Istri. Tunas ring semeton titiang, parikrama puniki sampun dadi ayat titiang kaujeng. Inggih, sadurung nglantur titiang ngenterang parikrama, riin ngiring iraga sareng sami ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dumugi malantaran asung kerta wara nugraha, Ida mapaica karahayuan karahajengan ring Ida Dané sinareng sami, pamekas nyaman-nyaman titiang, tur maning napi daging ring sajeroning parikrama rahina becik puniki, sida raris mamargi becik, mamargi antar, antuk punika ngiring riin nyakupang kalih, nguncarang panganjali umat. Om Swastiastu. Singgih. Pinih ajeng majeng ring linggih Ratu Pranda Istri, sapunika taler ring Pranda Gedé, sané sampun maraga suci, sané dahat suciang titiang. Sapunika taler ring Ratu Suryan titiang, sané sampun sida rauh rahina sané mangkin, taler sané kasumayang titiang. Majeng ring jero mangku sinareng sami, sané sampun nyarengin ring sajeroning pahaman puniki, taler sané dahat kasumayang titiang. Lan Ida Dané pamekas semeton dadia sareng sami, lanang istri, durang alitan, sané banget tresna asihin titiang. Ring dija, ring tepengan galah sané mangkin, ring rahina becik puniki, titiang maka wakil keluarga pamekas ring keluargan titiang, semeton dadia dangin Balé Agung, ngaturang suksma pang banget. Sampun raris Ratu Pranda Palungguh Ratu Pranda Istri sapunika taler Pranda Gedé, sida tedun rahina sané mangkin, jagi ayat wénten panglungsur saking keluargan titiang, nyaman titiang, nyesemetonan dadian titiang, ngeninin antuk pamargi sané jagi ayat pabuat ring sajeroning swadarma titiang dados perti sentana ring sajeroning leluhur-leluhur titiang, ring tepengan jagi ngamargiang sané mawasta yadnya pamekas atiwa-tiwa sapunika taler ring pamargi atma wedana. Nah, raris ring sajeroning pamargi galah sané mangkin, mawali titiang banget panglungsur ring Ratu Pranda Istri sapunika taler Pranda Gedé, ring dija mangda suéca lédang mapaica pangenika-pangenika sapunika taler ring sajeroning pamargi, malantaran antuk nambet titiang ring sajeroning keluarga, dumugi raris tetujon ring rahina sané mangkin, sida mamargi becik sapunika taler ring tetujon uleng ring persetujuan nyaman titiang pamekas jagi ngwéntenin yadnya, sida raris nyucuh pamargi utawiné jagi mangda sida raris mamargi becik lan antar manut pangabdi tur maning manut pangendikan-pangendikan Ratu Pranda Gedé lan Pranda Istri. Inggih, nika raris sida ring sajeroning galah aturang titiang, ring tepengan galah sané mangkin, kapertama atur uningayang dumun titiang ring Ratu Pranda Gedé, sapunika taler Pranda Istri, ring dija tetujon nunas pangenika tur maning sida raris Pranda Gedé tedun, sampun guluk titiang ring sajeroning pamargi nyama-nyama titiang pasemeton dadia, utaminnya jagi ayat ngamarginin payadnya pamekas inggih punika ring atiwa-tiwa utawi pangabénan sapunika taler ring atma wedana. Lan pamargi pangalantur ring sajeroning pamargi napi ring sajeroning pula pali pangalanturipun. Nah, raris malantaran antuk nambet titiang dados perwakilan utawi panyaman titiang, banget malih jebos tunas lungsur titiang pangenika-pangenika majeng ring Pranda Gedé, sapunika Pranda Istri, napi pabuat-pabuat, napi sané sandang patut titiang karyanin utawi marginin rikalaning sampun gegulukan punika titiang ring pasemetonan utawi panyaman titiang jagi ngamarginin yadnya punika. Pamekasné napi kasujatian bantang utawi napi ring sajeroning dudonan lan siku sepat sané sandang patut nyaman titiang jagi margina. Inggih, nika raris sida aturang titiang ring tepengan galah sané mangkin. Antuk galah selantur sapunika, nunas pangampura dumun titiang ring pranda istri, pamekas pranda gedé, pamekas sareng makakalih, mangda suéca lédang dumun uwitenang umicayang pangenika-pangenika, mantuka ring sajeroning tetujon panyaman titiang antuk ngamarginin utawi jagi pangrencana ring atiwa-tiwa lan atma bedaya. Wau raris usan Ida Ratu Pranda Gedé utawi Pranda Istri ngwéntenin pangenika pisarat titiang wénten ring panyaman-nyaman titiang, wénten jagi saur pitakén ngeninin napi sané durung kamanah antuk nyaman titiang lan sané siosan, minakadi napi pidabdab-pidabdab banget irika jagi wénten saur pitakén pamekas sané mawasta Dharma Tiwa. Inggih, nika raris sida aturang titiang, kéwanten sadurung raris pamargi puniki jagi kamarginin, titiang makawakil saking keluarga dadia iriki nglungsur sinampura pang banget. Ring dija ring sajeroning pamargi puniki, pastika akéh kakirangan titiang saking keluarga, saking pasemetonan dadia, minakadi atur pangiring sapunika taler genah tuna pisan, lan siosan pidabdab-pidabdab sosian, agung rena nglungsur pangampura ring Ratu Pranda. Inggih, nika raris sida aturang titiang ring tepengan galah sané mangkin, antuk galah titiang aturang dumun majeng ring Pranda Gedé pamekasné taler Pranda Istri. Inggih, antuk galah durusang. Matur suksma ring pangenter acara, para panglingsir. Duaning galah sampun langsung ke aturan pranda. Taler pranda sampun langsung ring Pranda Istri, kita sinten penulaan ya. Lagi pacang ngupasang taler piteket-piteket ring para semeton, krama sareng sami, pamekas Déwa Hari Putra Agung sareng sinami. Sadurung pranda ngwedarang pamargi-pamargi kautaman, ampunang lali siki madasar iraga bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, taler jeroné iraga bakti ring para kawitan. Ngiring melah lugra nglarpan pangastungkara panganjali. Om Swastiastu, Namo Siwa Buddhaya. Ratu Pranda Istri Ketut Gianyar, anggén titiang bangga, kalinggah ring para semeton krama ring Kuta Agung niki sareng sami, sané murdain titiang pranda. Para laka titiang duwé oka Nyoman Putra Artopo taler, taler rasa satia pilih taler, taler sané sumang pranda. Pamekas dané jero mangku, sareng sami lanang istri, di sareng guru langitan, taler sami sumang pranda. Sapunika taler para panglingsir dadia, para guru, para kanggé, sareng sami taler sami sumang pranda. Pamekas para semeton, sira ring Kuta Waringin, sareng sami lingsir ané duran aditan, truna-truni sareng sami. Taler sami taler sumang pranda. Ring sajeroning rahina sané mautama sakadi mangkin suba déwasa kalih disi, rahina Anggar Kasih Wara Tambir kinanggal masiki siang 18 November, warsa 2024. Dumugi pranda kenak, para laka, semeton, jero mangku sareng sami, dirgayusa sareng sami, pisan wénten luhur kawitan duéné. Ring sajeroning jagi pacang ngamargiang wénten lempat matimbang dué rasa. Duaning iraga madué rasa matiosan, perlu matimbang, malu masidang seimbang. Duaning yadnya puniki adalah keseimbangan. Mawinan perlu matimbang dué rasa, duaning iraga sareng akéh matiosan, iraga luih pagina, punika mawinan perlu matimbang dué rasa. Mawinan sané masa manusa pada kuala pada lén. Ring pateh ten pinangkung iding ten, berbeda tapi bersatu. Yén agamang titiang, titiang nak semeton jak jeroné jak makejang, tapi statusnya yang berbeda. Ibarat seperti kain, kalau status meteng dia ruwet, dia tapi tetap beduur nongos. Coba durane mudeng jang beten. Tawang orang stres. Status namanya, tapi itu adalah kesatuan semua. Hanya status yang berbeda. Yen kuaca driki, yen saba driki, sami begitu. Sapunika dasar dari satu. Yen raga rereh pamargi, iraga jagi ngungsi sunia loka, raga nak di mercapada yang berbeda, tapi pulang ke sunia loka sudah ada perbedaan. Kembali kepada asal soang-soang. Nah, sapunika sebenarnya. Napi malih para semeton, sane mangkin niki sada dari Kuta Waringin. Satu, kalau menawi manut sejarah pamargi sane uning titiang siki kalih, jerone niki sane manut pamucuk sareng jero pasak. Pamucuk kira-kira babi. Nah, niki sane pamekas sane mangkin tiang aturang jero sareng sami. Ring sajeroning jagi pacang iraga ngamargiang punapi saluring titi pamargi iraga yadnya, saluring panca yadnya. Iraga jagi pacang siki pabuatin titi ngamargiang sane mawasta jagi pacang adu manatu asal pitra yadnya utawi agung wedana. Wonten panca yadnya tetep ngamargi. Nunas ring Ida Betara, iraga macaru, iraga nunas kekuatan, iraga cek kekuatan panca maha buta. Sampun sapunika resi adi nunas ring Ida Maraga Sulinggih. Sampun sapunika manusa yadnya iraga sampun iraga guripan. Sampun sapunika pitra yadnya ring Hyang Dewa Betara, sampun sapunika pitra. Akeh pamargi-pamargi mula patut sapunika pamargi. Dasar pamargi aturang pranda, taler ring para semeton krama sareng sami pamekasane jero mangku, pranda niki tadinya nasikin segara. Santukan iriki akeh sane sastrawan ring pamargi wonten siki pranda dasar, siki atuan. Kaping kalih satya, tinggih wirang. Nika gumanti yen piuning ten duwe. Wonten dasar pranda namun satya tinggih wirang kan pranda nenten membedakan suku dan ras. Duaning pranda mangkin nyinahang menawi sareng sami sampun uning dawuh pranda walaga pesengan Ida Blantik. Sane mangkin sampun dados pranda pesengan Ida Pranda Gede Karang Kerta Nuswani. Mangkin pranda sampun dados pranda, ten dados pranda membedakan suku dan ras, pranda adalah milik umat. Pranda yang bersifat netral, mengayomi semua tingkat, itu pemarga-pemarga dan kebutuhan. Nah, mawinan mangkin pranda cuma ngaturang ring krama sareng sami, pang punang kantro. Pranda dados tiang desa tahun 91, perintisan tahun 91, membangun pura 92, sampun sapunika 94 perencanaan karya, tahun sapunika 95 sampun nyidang pranda, nyikiang pranda sareng sami, kalih walaga ring Buleleng. Bersatulah semua pada zaman itu, tahun 96 tiang aturang karya. Mangkin sampunang ya pranda sering keluar Dharma Wacana, dados petaken, pranda ngendikan titiang bersatu, pranda ring griya sapunapi. Awalnya pranda introspeksi diri dulu. Ten purun pang punang bisa menyatukan orang, tapi diri sendiri kita tidak bisa menyatukan keluarga kita. Sapunika pranda rumah. Awalnya pranda kayun cara mangkin. Yen pranda durung ngilang semeton tiang ring Buleleng, pranda ten kayun. Nanti ada pertanyaan sudah tidak bisa menjawab. Awalnya sapunika. Duaning dasar tiang tunggil sareng sami pateh jero-jerone. Tiang di griya aturang suara taras peken asiki. Namun lingsir-lingsir tiang malu, nah, kenten, nah, sapuniki raga maklum, kenten wenten nane lawas, nane wenten baru, kenten. Sapunika pamargi, wonten tetep iraga pang wangi kene lingsir riin. Sapunika pateh, anak tiang dari satu, pateh, ring Giri Kawan, Giri Dauh adalah sebagai alas wayah. Dari kesatuan tiang sami, nah, mula tiang waris, saling waris, saling parin, saling waris. Yang di Giri Kawan, wenten rika campur ke tiang waris, tiang wenten rika waris pateh. Hanya sebuah itu, wenten itu ngalas wayah luasan. Yang dari satu, nah, sami seperti itu, suara Betara, tidak ada perbedaan. Hanya itu sebuah nama saja berbeda seperti itu. Nah, punika dasar-dasar raga ngaturang, jagi pacang ngaturang semeton sareng sami maning punika. Mangkin para semeton jagi matimbang wirasa, patut mangkin, patut pimpinan, patut nyikiang raga, mangkin patut ngwirangang, raga bersatu jak mangkin. Coba raga sios-siosan mangkin, krama sane siosan, sampun bisa dia bersatu semua. Kenapa kita sendiri sebagai pucuk ke pucuk raga di babi ten nyidang bersatu? Mangkin raga patut raga nyegahang raga sareng sami. Nika ne paling penting. Siki sakewanten wenten taler pranda. Nah, apa ngasa? Yen jagi pacang iraga bersatu, iraga perlu matimbang wirasa dumun sareng sami mangda seimbang. Siki ayuwa brahmandia. Jagi iraga jagi pacang margiang yadnya, napi salu raga ten dadi iraga marah, apine ngurup. Amun gununge gae mateng geseng, ken apine aon aturang ke Sang Hyang Widi. Aon aturang ke Sang Betara. Enten artine. Ayuwa ujarala. Sampunang iraga mabaos kaon. Yen sampun mabaos kaon, napi ambil jelek. Kampok kang, tengkangge. Berarti pekayon duene pun jelek, berarti napi pun iraga pegang iki sami jelek. Ayuwa ujar gangsul, sampunang iraga mabaos nae salah tampi, nampine salah terus. Anak ngraos bener tampine salah. Ayu ujar bregas, sampunang nika bagras, nari makari duracara. Ayu ngraja pisuna, sampunang iraga mencari nama baik, menjelekkan orang lain. Tapi nika sampunang acecaya. Jadi kepentingan iraga pribadi harus namakan orang banyak, ten dados. Mangda ujar menak nika kawedar. Apa iraga mayadnya puniki dengan ketulus kemurnian dan kesucian. Awanan jeroné makarya suci dengan suci tulus ikhlas. Anggon pejati nyatiang raga sareng sami. Pang punang bantené mati suci, tapi hati tidak suci. Udah satukan pemikiranmu kepada hatimu dengan bersamamu. Awanan jeroné tadinya sampun muspa ring Betara Kawitan, puyung. Sane masa puyung niki nol, kembali makin nol jeroné. Akan kita menuju akan sane patut lagi pakai hatiang. Kan kita ni nol punika kosongkan, ampunang iraga, atenga iraga, lakar iraga kita ngarit, atenga iraga di pura berarti dah nol. Makanya iraga nol, sane puyung per nol harus petitis. Duwe wujud napi tujuan jeroné jagi pacang tunas ring Betara Kawitan jeroné. Pang nyidang jeroné ngamargiang manusia dharma jero sareng sami. Ping kalih surya candra lintang tranggana. Surya lemah. Betara Sang Hyang Surya, Betara matija tatkala rahina titiang nyatiang dewek mangkin. Jagi pacang nyikiang angga titiang jagi pacang margiang mapanawuran ring jero miang titiang raga Betara. Betara ngicén titiang maning titiang cicip pamargi titiang di jero ring sekala. Candra puniki wengi, yen titiang kawengian, Betara ngicén titiang sinar galang, maning galang, manah titiang sareng sami. Lintang tranggana napi sane pikobet Betara nglintangang. Sapunika. Sampun sapunika muspa ring Ida Sang Hyang Tri Purusa, kadi ring pura Tri Purusa. Duaning Sang Hyang Tri Purusa memberikan makhluk hidup. Eka pramana, dwi pramana, tri pramana. Mawinan ngetos. Nah, sapunika, sampun kaping pat wau, muspa songsong, nunas Betara Kawitan jero yang muspa. Awinan nyakupang tangan, bersatulah dengan pemikiran, bersatulah dengan sarana, bersatulah kita dengan sesama. Nika artinya malih raga uning, sapunika. Nenten ja pranda nasikin segara, nak pranda, nah, raga parisada 18 tahun. Ring majelis madya 22 tahun, nika sareng ngayah. Ngayah sosial, sampun napi-napi dawuh nika. Betul-betul mengeluarkan uang dari kantong sendiri. Nah, sapunika, sapunika pabuaté-pabuaté raga jagi pacang pamargi. Duaning iraga madasar umat Hindu puniki sami madasar tatu. Wénten dasaripun patpat. Sastra kanda, jnana kanda, bakti kanda, karma kanda. Semua kita berdasarkan sastra, awinan raga petunjuk yén ten berdasar sastra, mesti raga margiang. Yén petani, darma pamaculan, kénkén cara ngajak apa tu pamati arencing. Yén iraga usaha, kénkén darma pikolih, kénkén cara iraga mangusaha, pang iraga nyidang maan keuntungan. Yén iraga dadi tukang bangunan, ada asta kosala kosulubi, cara, nika jero, mang jero, kan kénten, kagak ada di PU, berarti dia tahu dengan sapunika. Nika asta kosala kasubumi, sapunika. Oh, raga uning pepalihan-pepalihan pamargi-pamargi. Mawinan pepalihan iraga, contoh-contoh kadi angga ring candi. Wénten karang asti. Sané mawasta asti nika gajah, wénten gajah nika beduur, pasti betén nenten kampid. Karang manuk, nah, ya makeber pasti beduur dong, Mas. Itu secara logika. Iraga berikan secara logis, sapunika memang, itu sudah dikaji lah kepada sastra. Karena raga sami berdasarkan sastra, raga tukang, tukang bangunan, tukang napi luret, tukang iraga, tukang banter, wénten pelutuk, pelutuk puniki bermacam. Yén iraga pecaru, wénten masa, japakala, yén iraga margi yadnya, wénten sami masa, napi wastané pamargi pelutuk, pelutuk bagian keutamaan nika sapunika. Tergantung kawéntenan pamargi upacara lan upakara. Sami mendasarkan sastra. Karena Sang Hyang Saraswati memberikan kita petunjuk, mana boleh ilmu pengetahuan, mawinan mesti jnana kanda. Boleh ilmu pengetahuan, maksudnya belajar kita hidup di atas dunia, ya itu tetap akan belajar ilmu pengetahuan. Mawinan adik-adik makin sampun bergeser, adik-adik makin ulang tahun, motonan, namun kue. Kata punika, kue itu adalah itu upacara Kristen itu. Ya, rada patut nih, rada margiang, patut magen sayut Dharma Wiku. Mangda raga polih ilmu pengetahuan, maksud tak kénten patut nih. Nganggon sayut sundaran, pang raga icén terang galang. Nanggen prasida karya napi yang akan dilaksanakan dia dari semulai kita berbuat supaya bisa selesai dari akhir, sayut awal sampai akhir. Kénten kepatutannya, makin sampun tergeser karena tidak ada memberikan pemahaman-pemahaman tentang kehidupan kita sebagai beragama Hindu. Karena pun bergeser aja kita. Jadi raga niki lingsir dan kinolong teh cek nu kuno guru. Nah, kénten cara mangkin, tapi dia tidak tahu sudah bergeser. Kan sapunika, yang di rumahku, sapunika, mangkin sampun akéh bergeser seperti punika. Namun sapunika, mau jnana kanda ada ilmu pengetahuan, karena itu diberikan petunjuk oleh sastra. Bakti kanda, karena kita berbuat pakai sarana. Sira jero tempur pasraman, yén nyongcong tangan, pegangan tangan, pasti pakai linggis. Kalau kita mengadakan upacara, pakai prasarana upacara. Masa itu sana, masa bakti kan, bakti itu adalah batin, bakti itu adalah sarana. Batin kita disatukan dengan sarana. Persembahkanlah saramu padaku untukmu. Kembalikan balik ican ring iraga. Nang Betara ngayunang ulun guling, nang Betara ngayunang apa? Kan, napi kita persembahkan? Kan sarin. Sarin guna kaya, sarin laksana, sarin tenah, sarin pamargi, sarin usaha. Itu kita persembahkan kepada Tuhan. Walaupun raga ngarih pelinggih, ngujar raga duwé pelinggih. Harus kita tahu dasarnya. Apa pelinggih hanya sebagai simbol saja? Tidak. Pelinggih juga adalah tempat petitis. Tongos iraga mapinunas. Yén iraga mapinunas, patut maturan malu pang ada tunas. Cara petani, yén iraga lakar ngalap, patut najuk malu. Lamun iraga ngalap sing ja najuk, nika ngemaling adané. Makanya perlu maturan malu kan itu. Sampun aturang, puniki wau tunas, duaning aturang sari. Né madan masari pang megah, cara petani ngajuk apa tu pang mentik aréncé. Ngajuk apa tu pang mentik abulé, waduh, ini maturan ka Betara. Iraga ngaturang sari kan itu. Kan ayabang sariné, nyané apa kita ke jumah don ja, bé siap, ja tipak, ja cincin ke jumah. Begitulah sebenarnya kita. Iraga ngelah petitis yang ada lubang, petitis itu. Itu adalah windu. Beliau sudah menjadi satu pada alam. Pang ada ngenah tongos petitis. Yén kalau Ida Sang Hyang Widhi, yang akan seperti manusia, nyidang ranya di sungai, tidak mungkin. Mawinan itu tanpa rupa, tanpa reka, tanpa warna. Tapi warna ada dunia. Ada kita di dalam warna tidak tahu kita. Sudah menjadi alam beliau. Napi pun kita persembahkan dados. Yén jaga ngagén tigasan atau ngagén daksina panyejer, yén ngagén adeg-adegan, andaikanlah beliau seperti itu. Jadi lagi ngumagiang upacara patut lah. Tengah orang, kita juru nyai ngarang nénten, duaning raga patut raga sané maksud ngaturang kania. Merasa kita harus berjalan dengan merasa utang budi dengan segala kelawan sekala. Proses-proses punika sesuai dengan kemampuan dan kami. Iraga nomat yang luas, bukan dalam arti harus yang kaya, yén anaké cari uang, anaké wadah tumpang selikur, tapi karuan maan swarga, ini wasa dari karuan pol, tidak. Harus sesuai dengan karma. Orang ngaben anaké nganggon ganjaran. Harus terima ganjarannya. Dari hidup sampai mati, dari benar dan salah, baik dan buruk, lambat dan cepat. Itu sesuai dengan kanepat anu juga ring upacara Pitra Yadnya niki di kandep patih munggah. Mawinan siki sering jero sané wacén, sané wacén aji pelayon, itu sampun termuat semua. Apa itu? Termuat sampun sami itu. Apa itu dasar? Sami tergantung dengan sastra. Mau nganggen panjang ilang, itu nyama catur. Jeroné embas ke mercapada, ya ternyata nyama catur, kan nyidang mekad lagi. Tetap kita mengadakan upacara, ya dagang roras, nganggo sanggé, nyama catur. Punika nang puniki mawinan raga puniki lah tujuan iraga. Mawinan para semeton mangkin mangkin patut pas pun malih pidan patut. Iraga ten perlu esem. Perlu esem. Mangkin patut raga nyinang raga, patut raga yang sampun jero nyinang bersatu ka leluhur jero ledang aksi. Ini jani pancasila kadek makenyung ya nyidang ya seguluk segilik ya menyama. Ledang itu. Dengan ya sampun iraga driki buat satu percaya kali itu nya metungkas iraga terus peh. Ya karena gaenang iraga nu ya sebet kan ini. Mana perasaan? Patut cari naga lingsir. Dengan iraga naki alih-alih makin merepak, makin lingsir keket. Berarti nah itulah. Itu logika, logika, itu logika. Nah, mawinan para semeton sareng sami patut sareng mangkin patut introspeksi diri. Sekadi basa mangkin supeksa, pertiaksa, wicaksana, widata. Mangkin patut kita tunjukkan jati diri. Jadi untuk membuat kesatuan dan persatuan. Jadi mula patut. Nah, mula sampun nika sering mula sampun, tapi ampunang kita tilas kan. Terus sané lawas tentang baru. Nah, karena ini kena disiplin luar biasa, disiplin. Sing tadi kena asal pelih, buat keras, anu saya tidak begitulah. Nah, ibaratnya seperti zaman lain, ya nah, kurang para semeton sareng sami. Iraga zaman ini malu waktu belum kita di Bali, waktu kita di Jawa, kan makarya yadnya niki yadnya utuh bersama. Waktu kita di Jawa, setelah di Bali baru dikemas jadi dibudidayakan ciptaan Sang Hyang Widhi supaya dibuat puniki upacara-upacara sesuai dengan konsep-konsep dibuat. Maka jadi utuh kita makarya, malah kita jero jadi naung karya harus ngarya jadi utuh terus kan. Ring lumbung menika beras ketani yén di lumbung nah. Yén jagi nyanan ambil ketani nika patut anggén satu, patut anggén jaji uli, patut anggén jaji gina nika. Nika dibudidayakan, dibuatkan seni dan indah. Jadi kita persembahkan, soalnya seni harus ini seneng, ini seneng aturan ke Betara, ampunang ten seneng. Patut cara jeneng ngelah biu nih, pati aturan Betara biu ke kayu banget sih, ini berat aturan. Kita sudah tidak mau apalagi kita sang ini. Mungkin ini seneng nika persembahkan. Nah, udah jaga dasar jaga ketulusan ya. Tulus suci ning nirmala galang mapadang. Ida Sang Hyang Widi utawi raga medul jero miang maraga niskala tidak hanya begitu menerima saja, pasti beliau akan memberikan sepejalan. Nika manukwariga sura sewani wasani. Saking jerone mapakayun mangkin ampun niki napi malih raja kawitan. Mungkin jero miange puniki sane jagi pakaranang jerone mangkin wujud sampun mriki wenten. Sampun mriki kan orang jero mapakayun ampun uningina, apalagi kita berbuat. Tetep ragane punika sampun jagi mamargi upacara nunasang ring Sang Hyang Parama Kawi sapuniki crita wenten sane aturang ring wariga sura sewani, jam duwe wariga sura kadén daging Astapaka. Betara Sang Hyang Parama Kawi, Betara sane ngrika jagate ring mercapada. Titiang maduwe para setana kadang warga. Mangkin sampun ipun makedek, mangkin ipun jagi pacang nyupat titiang, mangda misidang titiang tunggal ring Betara Kawitan. Icina nyan ipun swadarma ka mercapada, mangda swadarma, pun soang-soang. Yang petani, ulun petani, bermacam-macam kan itu. Tapi berusaha. Ten sama kari raga kita bahasa karung, bahasa karung, melalui proses usaha. Sesuai dengan karma kita masing-masing. Sapunika sebenarnya itu wargi sura sewani. Harus kita perbuat seperti napi yang dari margiang. Sapunika dasar-dasar raga ngamargiang pangawan bakti. Maka bener sinangke sane mangkin daging sane maksud ngaben kinunggulan. Kan kita dari ada satu, kenapa kita bisa pecah? Mari kita sekarang wujudkan, kembali kita bersatu dan berwajah baru. Sapunika. Yen rekang iraga patutne yen mrasidang malih, yen iraga krama desa ngaben mriki lebih alangkah baik. Punika ibaratnya seperti numpang bis. Naik kita bis bersama, nanti pulangnya soang-soang sesuai dengan kawitan masing-masing, kan seperti itu. Begitu sebenarnya. Punika mangkin napi malih iraga satu kelen harus iraga menunjukkan. Napi malih ngawinan mangkin seperti itu. Nah, sakéwanten ring sajeroning pamargi-pamargi, bimbingan aturan guru piduka. Nurun aturan guru piduka ring Betara Kawitan, sampun sapuniki, sapuniki artos guru piduka. Aturan guru piduka sira niki salah. Begini, awinan yen mrasidang setiap iraga odalan ngae guru piduka, mungkin setahun sekali. Napi ngawinang guru piduka? Duaning iraga maduwe keluarga besar. Mungkin ring Badung, teruna, trubi, bajang, mungkin berbuat salah di luar kesadaran. Nganggen sad rasa sad guna. Mungkin mendengar salah, memandang salah, menghirup salah, mengucap salah, kaki tangan mungkin salah kita berbuat. Mangda Ida bisa pangampura. Betara Sang Hyang Guru rika mangda ngiring para panjenengan kawitan, Betara sane ngrika titiang wau titiang prasida makramian sareng sami riki menawi kawitan kepineh sisip silih sinunggil. Ngamargiang pun swadarma pasampunang Betara niwakang pamidana, itu tujuan guru piduka. Ternyata nika tidak tahu kita salah. Napi mangkin generasi muda senang minum. Kadang-kadang sampun di pada saat minum, los. Tidak terkontrol, tidak los. Atas sekarang kita, nah, ini tujuan guru piduka. Kalau sapunika tetap setiap saat kita dibuat. Nah, sapunika pabuat ragane ngamargiang sane swadarma. Mangkin jerone sane lanang nganggen dastar. Uning wastan dastare? Udeng. Berarti jerone siap membatasi segala unsur negatif karena tujuan kita positif. Positif negatif saking riki jaba. Maksudnya siap membatasi. Ngungkung. Indu berarti duwe wujud petitis, ada ngelingang Sang Hyang Widi sampunang lali ring kawitan. Duaning dasar jerone dari kawitan sanggula jerone cara kelebutan. Yen iraga ngesap tekenang kelebutan, nyat kelebutane rasane mati. Maksudnya perlu kelebutane pelihara pang rasane meliar. Nika secara logika kita aturang jero sareng sami. Sapunika. Nah, iraga lekad ke mercapada tidak mungkin sama. Yang kembar tetap berbeda. Itu kan sangkal ben ngingetin. Nah, begitulah berbeda kita bukan pecah, berbeda harus satu. Jerone mas ke mercapada makta jinah. Makta tegal carik. Makta kuaca. Sangkal melekat melah luung. Dengan anggen melah ajak luung, aku udah kecalekan enem. Mana sad rasa sad guna. Berbeda semua itu tapi bersatu. Salah satu tidak berguna, semua tidak sempurna. Ya, karena anggen mireng, mesti di samping. Coba ada ke bongol, tiang mangkin ngeniga jerone, tentu mireng apa nih kangge Belanda pasti kan. Ya, tenyenyiaken jerone, tiang kemel-kemel, kan ini warnane pedane sing nawang. Berarti ini menyatu semua. Jadi, mau mempergunakan yang baik, pendengar yang baik, diangge. Boleh mireng, ngawinang salah. Boleh ngaksi, ngawinang salah. Karena niki, becik ngaksi, ngawinang becik. Anggen ungasan, ngapresang mik, ngadep bengu, boleh anggen sunguh. Anak ngenika matur bos, anggen sunguh niki, berarti tembikang ngen cangkem. Duwe tangan, patut iraga ngambil geni, diambil kembuh kan, patut sepit anggon pang bakal. Iraga duwe cokor mamargi, ampunang duwe, ampunang jaga patut sampingan. Semua ini berbeda, tapi nyatu. Nikilah manusia pada lén rasanya. Kita dari kesatuan semua. Tetap berbeda. Nah, awinan sapunika, tiang aturang ke jero sareng sami, sipura puniki boya tiang napi wasana menggurui, puniki nanginin jerone pang jerone supeksa pertiasa wicaksana. Pamargi, maksudnya nganggen dasar, puniki siap membatasi segala unsur negatif. Yén raga ka pura mayadnya sampunang mekrah, sampunang mujutang. Berarti tidak bisa membatasi. Nganggén kawaca niki Sang Hyang Wiswakarma. Sikutang cara baju. Kalau menjadi orang terhormat, harus hormati orang lain. Kalau kita menjadi berharga, harus hargai orang lain. Coba iraga nyelekang anak. Iraga bisa jelekang. Cara pedanda mangkin. Pedanda wangiang jeroné memberikan harapan jeroné sané becik, bapak tiang ngarit. Mesti jeroné ada asa berikan tiang penghargaan. Yén tiang nyelekang jeroné pasti masih mungkin lebih anu jeroné kénten. Makanya itulah iki Sang Hyang Wiswakarma wasané. Sikutang nak sikut di Anggasari ten wénten ngrasi dija-dija. Nah, ini sané istri nganggén anteng. Sané istri kan nganggén anteng nika. Tawang ada anteng? Sané nganggén anteng nawang artinya. Dan yén sampun anteng pipis maan. Nasi maan, baas maan, yén ampun lengit sira mang baas. Sangkal antengé teka kang yatnain ngaba mesui tiuk puntul bawang anggon pasikepan nika, pasikepan jeg rajin, jeg maguna makejang. Oh, kandega tenyakan mani nyidang makedus pemurungan di paon. Nika artinya punika anteng. Anggén jeroné saput né lanang, saput adalah sapa, siap disapa dan siap menyapa, tidak ada unsur tidak cocok. Mari kita saling sapa dan menyapa. Anggén raga wastra, tutupilah kemaluan. Ilidang leki ngajak nyama, da saling jelekang, pang da cara ulungan dani nyurakin raga pedidi. Sapunika yakti pamargi, sami konsep-konsep tato niki kita diberikan jalan sebagai umat ini. Sami mendasar sastra. Nah, mangkin patut jeroné sareng sami pun bersidang pun tiang sangat mendukung luar biasa. Tiang mungkin nyidang yang kali tiang lapangan ngiring ke peranda tiang sayaga nenek sagesidan. Oh, lega tiang. Tiang perintis ngaben masal tahun 72 ring Angantiga. Tiang ring Angantiga madésa rika, wénten aturan griya rika. Ring Angantiga. Désa di Angantiga sané umur Betara Nyoman Padang sengané. Nah, kelab tiangé punika mendirikan désa tahun 1809 ring Angantiga. Angantiga niki pecahné di Gelang, kénten. Aturan rika mriki, aturan griya, kénten. Nah, rika, kénten. Nah, wénten tiang rika merintis tahun 72. Pertama warga Tangkas. Niki terus niki merembet-rembet terus, kénten. Punika, nah, wénten tiang belajar, saking rika tiang belajar. Kéngkén carané belajar, pang sing iraga nyanan cara sing laki. Iraga ngorahin masyarakat pang bersatu, pang nyidang segulung segilik, kita kadang di griya tidak. Ada aturin unyan tiang. Peranda, iratu peranda ring griya sapunapi. Nah, berarti ini kan jadi pertanyaan itu. PR tiang sebagai tiang, makanya tiang harus berbuat yang terbaik. Anggén tiang sebagai panutan, berarti tiang di griya dadi panutan, dadi contoh dengan pang punang bisa memberikan orang lain, menyadarkan orang lain, dirinya sendiri tidak sadar. Kita memberikan pengertian orang lain, kadang-kadang yang memberikan pengertian dia tidak ngerti. Coba tenggetan. Nah, niku kadang-kadang sapunika, mau dan wénten kuaci introspeksi diri, dia masih suki, saya percaya, misalkan sikut. Punika patutné para semeton sareng sami. Mangkin jagi raga ngamargiang upacara tiwa-tiwa, iraga punika napi jagi ambil, napi swasta, sawa pernawa, napi sawa pertiga, mangkin pamekas kemampuané kangge. Yén iraga kemampuané alit, sampunang iraga ngambil né ageng, cang iraga menutup lobang, menggali lobang, lakar mayah utang, ngedénang utang. Oh, itu sesuai kemampuan terus sareng sami. Kita nangget luas iraga umat Hindu. Yén iraga ngamargiang jagi atma wedana yang sederhana bisa. Peranda, kenapi peranda ring griya ngamargiang ligia? Tiang ngamargiang, tiang tang, kuala liga sari wasané. Langsung, katuran pementeg linggihang, ngamargiang langsung puputang pisan. Ligia sari wasané. Sederhana sekali. Yén nyidang ngungkatang yang lebih becik, lebih bagus sekali. Kenapa ten? Nah, mangkin tergantung kemampuan jeroné. Yang penting sepakat, briuk sepanggul. Sané lanang sayaga negen, sané si istri sayaga nyuwun, itu sané paling penting. Ternyata sayaga raga jadi pacang ngrembat seraja karya napi saluwiring. Amung pedanda puniki mendorong dan mendukung. Mendukung tiang ida peranda sareng sami mendukung jeroné. Nasihan jeroné pang nyidang makedék magenyong bersatu. Itu sané paling penting. Mangkin jagi ambil karyan itu. Dados pamargi akéh. Nah, awinan ring sajeroning pamargi-pamargi sané anggon iraga simbol-simbol ring sajeroning pamargi yadnya. Kan jeroné nuju melaspas, sigana yang atur berani kan nganggén sanggah surya. Ten daging sanggah surya. Nika sebenarnya tidak sanggah surya, kan sanggah tutuan. Tetuet anggon titi. Ana madaging keji, udu, biu lalung, pala kiwa. Madaging canang ngepek. Wénten artos nika bukan sembarangan jadi buat. Kadang-kadang madaging pala kiwa niki, bah, berani serang akeh, dia ketenang pala kiwa, kan bukan itu tujuannya. Mawinan sané mawasta sanggah tutuan, sanggah pelinggih tutuan tetuet anggon titi sapang pinaka uger-uger mayati. Menawi meren peji, udu, biu lalung, peji, petitis. Biu lalung patipisang idiané ané melajah dua. Nganggon iraga pala kiwa, pala karma kiwa suci. Patipisang biané melo nganggon karma né, makarma né suci. Beji nika patitis. Biu lalung nika biané melajah luung, nganggon biané melajah luung. Nganggon iraga pala kiwa, pala karma kiwa suci. Mawinan nganggen anuduh. Yén sampun iraga becik patitis, kicén pituduh ka mercapada manut swadarma soang-soang. Mawinan madaging suci, duaning iraga malarapan suci nirmala. Pejati anggén nyatiang kayun. Masih canang mepek, canang dasaré mepek aturan. Mirengang, mengaksi, menghirup, menika ngambil, memargi. Ingetang, pang punang nyanan orahina mara lakar ngedum bé, ja paling malu ngangkat tangan. Mara karena nyemak gaé, ja ngaku gelem. Nah, mari yakti-yakti memargi sarasa sagunan dulu. Nika sapunika. Nika dasar-dasar aja mari, pang yakti-yakti. Ini dasar pokok jeroné mayadi napi canang sari paling pokok. Yén canang sari ada 1 juta. Yén banten 1 juta datané. Kenapa kok canang sari paling nilainya rendah kok di atas? Coba sih kan banten nih. Walaupun kecil tapi di atas. Canang dasar sari peminah. Nika pun anggén nganter pang wangi bakti duéné. Mau dari mekari banten, nika adalah semua pala karman dari berbuat. Mungkin dari pengusaha, mungkin dari petanian, bermacam kita persembahkan satukan dari unsur warna berbeda. Sing yakin bantené coba itu. Jadi angin ada gambar. Coba lihat bantené, warna berbeda, rasa berbeda di sana. Rasa manis, pahit, pakenyem, semua kita persembahkan jadi satu. Coba iraga kaji-kaji seperti itu, coba itu bayangkan. Sapunika, nah, mawinan punika dasar raga bakti. Yén jeroné maturan canang sari dadi, boleh bé nurut bé siap gelah anak. Yén maturan canang sari, boleh siap gelah anak ketinggalan. Dadi maturan iraga ngelekang bisa, iraga kanggoang bunga, kanggoang sari kena ngelekang. Nah, udah. Punika anak lingsir lamun raga gedé maturané pasti gedé lungsurané. Nika secara logika kita diberikan jalan-jalan terbaik kepada manusia. Sapunika pamargi-pamargi raga jadi pacang ngamargiang swadarma karya. Mangkin makarya raga kesepakatan, semeton sareng sami niki lagi ambil. Luas umat Hindu, yang penting kadi atur Hindu, yang penting suci, ikhlas, tulus ikhlas. Walaupun hakikit, maudung masih ketek meleng. Ya ada nakitik wonten utama. Semua utama, tidak ada tidak utama. Sapunika raga ngamargiang yadnya, nika sané paling penting. Sapunika nah kadi nika dumun tanda, ngaturang ring jeroné sareng sami, dumugi jeroné prasida raris yén tanda akéh ngaturang. Jani puniki akéh menawi jagi pacang ngerti wasana pamargi-pamargi anggén iraga samaka tiang ngaturang gegambaran dumun ring jeroné sareng sami kénten. Nggih, nika gegambaran durusang jeroné mangkin sapunapi makada. Nénten ja pisan jeroné. Paling ten ping kalih, ping tiga, ping tiga. Dibuat kesepakatan, durung pina durusang. Mungkin di jero mesti bertimbang. Sapunapi jalan keluarné. Sané kaping terakhir, tiang aturang jero sareng sami, pasti jeroné puniki jagi makarya seksi. Nggih. Saksi utawi seksi kaping kalih makarya RABK. Rancangan Anggaran Biaya Karya. Pang uning iraga duwé gegambaran. Yén iraga ten makarya RABK punika, Rancangan Anggaran Biaya Karya, akéh siap pipis. Yang di keuangan yang bertanggung jawab, berarti iraga duwé gegambaran. Aku udah ngomong suci, aku udah ngomong pejati, aku udah bangkit, semua segalanya tuh dibuat RABK. Yén bangun semeton pesuan suci, pesuan ke turun nilai malih. Oh. Umpamanya tiang pun ngaturang kambing, pun umpamanya sirik nguning bicara rezeki, tiang ngaturang lagi turun nilai biaya, lagi turun. Bermacam-macam, tiang ngaturang punia, ada kan. Mangkin patut raga yasa. Yén jeroné patut mangkin ada madan wajib, ada madan kewajiban. Yén madan wajib harus, harus ten. Né madan kewajiban, yén raga ngelah, adasa anggon punia dadua né aku terus anggon sangu. Yén iraga ngelah biu nang limang ijeng, aturang ijeng né petang ijeng adep anggon sangu. Nika né penting tapi raga ten iraga ngelah sarana kita ngayah. Né ngayah nika tidak bisa dilihat dengan uang. Bisa dilihat dengan uang, tidak bisa dilihat. Kalau pengayah tidak bisa dilihat dengan uang. Itu paling penting. Kaping kalih nika harus iraga drika sampunang iraga drika wénten kadi atur dengan jeroné. Maka jeroné margi wénten semeton majengan teh iraga sing kanjeng ngambul berarti ndak ikhlas namanya. Wénten jeroné semeton ngwedang iraga margi ampun kuli iraga kuli pura ngambul ngambul nur pranda sing kanjeng iraga ngambul tuh berarti ndak ikhlas. Oh, ini raga pang sayan tulus ikhlas raga mayadnya nika dasar raga. Ini margi ikhlas mati raga kan Sang Hyang Widhi pamekas ring Betara kawitan. Nika angger samaki raga pokok-pokok sareng sinamian. Yén iraga makarya seksi, wénten sané lanang umpamané. Jero, jeroné bagian tiang seksi upacara. Éh, kéné jero lingsir tiang, tiang midep makarya banten, tiang midep penjahitan, tiang midep munggah. Seksi upacara bagian angkatan udara nika. Mun cang menék busung terus anak ada menék ujang nyait. Seksi upacara bagian angkatan udara, ya kan. Seksi bagian pebat, namun kan mebat, ngejok siap, nah, apa macam-macam tugasnya. Punika carané iraga akéh, iraga fungsi-fungsi kita harus laksanakan sapunika. Nah, nika dasar-dasarné tiang aturang tentang ring jeroné, yén wénten penikaina, aturina kadang penglingsir, pujuk sejalan. Ampun, nang malih tunggal. Tiang kénten di griya. Kénten. Misalnya sampun wénten margi kénten. Nah, nika dasarné tiang aturang ring jero sareng sami. Nah, dumugi kena rahayu, kicén kawitan pamekas jero sareng sami, dirga yusa panjang yusa mimpas dening bayu kicén sari sedana tan kirang sareng papan muang pangan. Tuna luih nanda ngrauhang, ada macam pangampura, duaning pradana akéh sané kirang taler, wantah siki pranda, dasar pranda sati ati wirang. Ngiring pranda, nah, tiang sudah bersatu, bersatu total, tidak ada perbedaan. Kita boleh berbeda, namanya warna berbeda, tapi tetap kesatuan dan persatuan tetap bersatu seperti itu. Terkecuali ada hal-hal yang mungkin belum, yang harus bisa kita ajak bersatu dengan bisa sepenapi. Tetap kita harus dari satu. Punika nggih, nah, punika dasar kadi aturnya, sami. Suksma sareng sami, galah waliang dumun ngawitaken darma tula, tur galah katur. Inggih, matur suksma ring Pranda Gedé, sampun micayang pamanggi ring sajeroning daging bantang sarin, ring sajeroning angga sarira jagi ngamarginin pamargi upakara sané jagi sampun ayatin titiang ring pasemetonan nyama dadia, bantangnyané ring sajeroning pamargi pitra yadnya sapunika taler nglantur ring atma wedana. Atur uningayang titiang ring Ratu Pranda Gedé, ring kasupekatan titiang ring pasemetonan nyama, sampun raris kasriukin ring sajeroning pamargi, kéwanten bé malih jebos tunas taler pangandika, inggih punika ring sajeroning tingkatan punika jagi mamargi madya. Nah, pamekas madya nika titiang lantur nambet, sapunapi madyané punika, nika taler. Dan sapunika. Nah, malih jebos ring sajeroning galah sané mangkin, atur uningayang dumun titiang ring nyama-nyaman titiang, semeton titiang sareng sami, semeton dadia. Sadurung raris Ida Pranda jagi ngenikain malih, ngwéntenang pangandika ngeninin mantuka ring sajeroning yadnya sané pabuat jagi kamargin pamekas atma wedana, sapunika, lan pitra yadnya. Durusang dumun wéntenin atur ring Ratu Pranda, pamekasné napi sané sandang patut jagi kalaksanayang. Siki sampun polih titiang masadu ajeng ring nyama-nyaman titiang, sapunika pamekasné siki ring jagi nglungsur antuk padéwasan. Kaping kalih, pamekas panglantur ring padéwasan menawita ring sajeroning sukat payadnyan. Nah, raris nika dumun titiang tunas utawi lungsur ring Ratu Pranda, kéwanten kadekepin antuk titiang dué panglingsir-panglingsir, pamekas taler irika wénten jero mangku, jero mangkun titiang, sapunika taler nyama-nyaman titiang. Nah, mangda diantukan indunyan Ratu Pranda sampun micayang galah antuk wénten pamargi sané jagi pabuat kaaturang utawi jagi katitenin, pamekasné atur titiang jagi takenang sapunika ring Ratu Pranda Gedé, pamekas Pranda Istri, durus dumun sané mangkin maka wakil pamekas titiang jero mangku utawi ring panglingsir titiang, titiang icénin dumun kalih personil. Kalih personil, pamekasné bantang puniki ngeninin pamargi duéné sané sampun kaigumin. Inggih punika ring sajeroning nyambil yadnya pitra lan atma wedana. Inggih, mangkin pesengan dumun, wau nika jagi napi sané jagi katakenang ring Ratu Pranda. Inggih, durus dumun titiang icénin, aturin titiang nyaman-nyaman titiang pamekas wénten jero mangku. Inggih, niki saking jero mangku titiang dumun asiki, wau raris nglimbakang wénten panglingsir. Inggih, durus icénin. Lungsur ring Ratu Pranda, Pranda Istri, makadi ring Pranda Gedé. Sapunika indik pamargi titiang madué rencana puniki dadian titiang. Titiang berusaha niki mempersatukan mangda dados asiki sakadi punika. Wah, sapunika. Yan dumun titiang tahun 79 titiang néwék-néwék. Mangkin mugi-mugi nyidayang sapunika. Sakadi pangarisan Guru Pranda sapunika. Niki siki. Kaping kalih, yan sané nyanan titiang wénten akéh nénten mantuk ring arsa Guru Pranda sareng sami, atur-atur titiang minab nénten becik minakadita nénten manut basa batita titiang ring Guru Pranda, cutet sané mangkin titiang nglungsur geng rena pangampura. Antuk makakirang atur. Inggih, sané jagi lungsurang titiang dumun pangawit sapunika. Sakadi puniki ring pangénter acara sampun kaunggahang punika indik déwasa. Iki jagi lungsurang titiang dumun. Indik déwasa dumun. Puniki Pranda, antuk déwasa, awinan titiang ngambil kantun doh, saking mangkin yan aturang doh, nampek. Sapunika. Ya, yan aturang doh, nampek. Sampun ring arepan titiangé puniki. Nggih, sapunika. Sekitar puniki kukuha ring November, kan. Kukuha dong ring November. Wénten duaning ring November nika minab sasihé sampun kenem, Pranda. Sampun kenem sapunika. Sapunika. Nika ngawinang titiang terpaksa puniki ring nyaman-nyaman titiang mangda marakang malih akedik ring September. Yan usahang titiang pinih nénten nika patuté kasa karo katiga. Ring katigané titiang lungsur. Punika minab ring September banget. Minab ring September banget. Yan dumun, dumun Pranda sampun ngicén gambaran amatra Pranda. Sampun ngicén suéca pangandikan Pranda. Yan Pranda istri naler ring Pranda Gedé sampun ngicén pamargi nika kira-kira punika ring bulan September nika ring napi punika Buda Paing Landep, Pranda. Buda Paing Landep punika, Pranda. Sasihé ketiga nika, Pranda. Sasihé ketiga. Sapunika. Ring anu, Buda Paing Landep. Semak nika ring dwasa pangabénan. Atiwa-tiwa. Sapunika jagi lungsura. Sapunika, sampun, sapunika jagi ngraris. Nah, sapunika ring Atma Wedana, mangdén naler lungsur ring Pranda. Yan wantah Pranda naler sampun ngicén gambaran punika, malih tanggal punika, tanggal 29. Nika, susan nika. 29. Ring 12 rainan nggih. Sapuniki Pranda, yan sumpaminipun titiang mapanglungsur yan 15 rainané sapunapi? 15 rainané, susan punika 15 rainané. Ring Buda, pecané kan Buda, Buda Paing. Titiang lungsur punika ring Wrespati Paing. Sapunapi Pranda, yan 15 rainané titiang lungsur? Kira-kira mamargi punika Pranda? Nika indik dwasa dumun. Indik dwasa. Indik dwasa. Pangabénan ring Buda Paing Landep, malih 15 rainané nika Wrespati Paing Kulantir. Punika Pranda? Penanggalé ping 11 punika. Nggih. Nggih. Itu anu. Nggih. Suksma ring nggih, Jero Mangku Dangin. Harapan Jero Mangku Dangin puniki sangat luar biasa, mana mesti desikan nunggalang semetone sareng sami, karena kita dari satu semua. Niki harapan panglingsir-panglingsir duéné. Sané sampun berlalu, biarlah berlalu, mari kita berwajah baru. Kénten. Sané maksud berwajah baru, kita artinya itu, lalu pangangge anyar kan becik, nggih. Pangangge anyar becik, sami né anyar. Kénten. Wénten sané buuk ipidan punang kutanga, punika ada sebagai kenangan. Mangkin Jero Mangkuné puniki sampun becik, punika sampun sapunika indik padéwasan. Duaning padéwasan sané yang menentukan. Karena segala apa napi pun margiang harus déwasa yang paling penting. Duaning déwasa puniki sané ngawinang taler mamargi lancar, sané déwasa puniki ngawinang taler pagregetan, niki sané paling penting mamargi déwasa. Siki masalah déwasa tentang masalah tiwa-tiwa lantur atma wedana. Puniki ring Buda Paing Landep becik, Eka Jala Resi becik, Pertiti becik. Buda Paing Landep. Niki tanggal 17 September. Niki Pertiti becik, Eka Jala Resi becik, makakalih becik. Niki. Nggih, ring tanggal 17. Ring tanggal 25, punika, anuné becik taler. Nggih. Becik, pertitiné upadana, segala upacara bisa berjalan dengan baik. Itu manut ring warga Surabaya, becik margi. Tanggal 25, ingetan kita mangku. Inggih, ring Wraspati. Inggih, sekuatan matukan drika. Wraspati Kulantir, nggih. Kulantir, nggih. Nggih. Nah, mangkin di samping punika mangkin nak wénten désa mawicara wasané santukan pasah. Yén kali driki marginé pinten cara berani ten bani. Karena désa yang menentukan. Pinten? Santukan pasah ten bani Belanda, Bang. Belanda ngawinang mamurug, keraman cari babi kénten. Belanda iwang ring désa. Nah, mangkin pamekas jero santukan drika pasah. Sapuniki, Pranda. Nggih. Yan umpama ring tanggal 29 punika, napi nika, Pranda? Tanggal 29 punika beteng. Gitu ya? Beteng punika. Beteng sampun beteng. Nggih, mangkin tanggal tiang tanggal coba tingal. Lainane? Tanggal 29 puniki anune pertiti Sanggar Waringin, punika bedik, punika sedaya tana becik. Beteng. Kalau punika Suma Wage. Napi punika? Nggih, Suma Wage. Nggih, Suma Wage yang punika. Nggih. Suma Wage Kulantir tanggal 29. Sapuniki, Pranda. Sapuniki, Pranda. Nggih. Ring Suma Wage Kulantir punika, nggih, nggih. Yan puniki indik pamargi puniki atiwa-tiwa minakadi ta atma wedana, nggih, termasuk pitra yadnya napi nenten? Napi? Nggih. Termasuk makakalih pitra yadnya. Yén sané mawasta pitra punika pamargi punika mawa upacara ala. Yén sampun mawasta sané mawasta atma wedana punika upacara ayu. Punika yén manut pedanda, yadin pasah, temen duaning iraga linggan déwa pasah. Duaning iraga ngluhur Betara Sad Kahyangan nika, Gunung Agung, Lempuyang, Lut jagi minab saksi jagi atma wedanané. Tedun sapunika nénten wénten permasalahan nika. Sapunika, Pranda. Termasuk kari suci wasan nika nénten. Nggih, duaning awinan titiang mamanah sapunika, nggih, duaning kawéntenan puniki ring Soma Wage punika, Betara sedeng kantun ngadeg iriki yan manang titiang pitra yadnya. Nggih, betul. Oke, kan? Ida kantun ngadeg iriki, kan? Ring mukut buluh, kan? Dan nika duaning nak raga mayadi ngeros nika Betara Sad Kahyangan tedun. Gunung Agung jagi luhur Lempuyang, Gunung Agung Segara sami. Tedun punika kuasa mawinan makari sunari. Mawinan sinanggah kari ayu wasan sampun. Oh, inggih, inggih. Kari ayu wasan nika nggih, wantun sampun, nggih. Punika ring somane. Nggih. Ring somane. Nah, sakéwanten penanda taler. Punika, nggih. Duaning yang pamanang titiang pitra yadnya, nyanan niki Betara kantun. Anu. Mawinan ring tanggal 17, nggih, Jero Mangku, jerone jagi pacang kita upami nunas jagi padewasan, kénten. Nggih. Nah, punika, amun sapunika, malih tigang rainane punika kan jagi pacang nglemekin, mamargiang parerebuan. Yén kari driki anake marerebu di pura marerebu napi jumah nalu rerebu? Ring jumah dumun. Jumah dumun. Nggih, ring pang iraga bersih dumun mau ke pura. Kadang-kadang wénten ake jang marebu ke pura malu iraga belum bersih di jumah. Kenapa ke pura? Di rumah harus kita bersih lebih dulu baru ke pura. Itu sané benar ya, tadi. Nggih. Nggih. Nah, sampun sapunika. Nah, sampun sapunika raris, rauh drika. Iraga ngambil punika tanggal 29. Berarti kan 12 rainane. 12 rainane. Awinan iraga ngerorasin, nggih. Nggih. Pas niki ngerorasin. Inggih. Niki 12 rainan. Inggih, Jero Mangku. Nggih. Inunyan sampun Ratu Pranda ngicénin gambaran sapunika. Gambaran ring sajeroning padewasan. Kéwanten antuk nambet titiang ripet pradé sadurung raris kalimbakang ring sajeroning pamargi padewasan utawi genah panyukatan lan pamargi siosan, menawita ledang arsa Ida Pranda Gedé micayang ring sajeroning daging sapunapi malih, artinya titiang awanan titiang ngamarginin sané mawasta atma wedana. Atma wedana. Napi sujatinné bantang daging? Pamekasné yasawakti sampun naén mamargi kéwanten antuk nambeté sapunika. Kén awanan harus ring sajeroning aturang harus, yan sampun mawanan titiang niki ring sajeroning panyaman-nyaman titiang, mangda uning dané kén awanan ngwéntenang pamargi sané mawasta atma wedana. Inggih, niku dumun lungsur titiang ring Ratu Pranda Gedé, wau raris malih jebos jagi kalanjutang. Inggih. Kadi puniki dumun sané wau panglingsir duaning rauhang kan nunas sané amadya. Madya punika wénten kekalih, yén iraga ngamadyang sané mawasta sawa pranawa, amadya taler langsung ngebet, magenang di petulangané. Kénten, magenang di petulangan, bebersihin patut kénten cara nak iraga miang biasa, waktu bebersihin api, magenang petulangané. Sampun sapunika, yén maniang atau tas lemang, ben hari Sabtu nika. Ambil ungkahang petulangané. Sekahe niki bakta jang dur petulangané, diwakin titip ngatas maksud sawa pranawa asal. Ten menek tukang salung. Yén iraga nyawasta, tetep ngamadya wasané. Umpamane sing wénten sané mapendem, tangiang dumun, pitang mutung dinang, geseng anyudang, anggen sekah manten. Amadya taler wasané. Kénten, amadya. Yén iraga mentek tupang salu punika ngutaman. Nika masa amadya nika jagi ambil. Wénten pateh amung tambahané punika iraga ngebet munggah di petulangan. Di petulangan munggah. Yén iraga jagi usan ngebet langsung bangun nangiang niki langsung geseng langsung anyut nganggo sekah duén swasta wasané. Yén nganggon iraga sawa, masa sawa pranawa wasané. Pateh amadya taler pateh. Ten nganggén tetupon pangawak gegutuk angganan ukur nika ten nganggén. Nika ten nganggén, amung nganggon tetep pangaskaran tetep margi. Kénten mawinan yén manut kadi ring Buddha kénten dumun. Mawinan berbeda sering menjadi pertanyaan, kok kenapa berbeda Buddha dengan Siwa padahal dari satu kita agama ya. Karena status iraga di Siwa puniki ten ngamargiang widanaskara, mawinan ngreca wasané. Karena dituntut oleh umat, mawinan ngamargiang sané Siwa ngaskara, masa tapak kéwala, masa aga gunting, krobotan kéto wasané. Yén ring Buddha, anak né madan ngaskara niki nak madwijati. Sama dengan sulinggih. Karena umatnya sebenarnya wajib sulinggih semua, pada saat hidup tidak bisa melakukan sulinggih, sangkal di mati niki can sulinggih. Tiang makaskara, sulinggih berarti istri, lagi itu makaskara, nak. Patuh cara raga nak, cara makaskara, cara kénten, sama saja. Nika nak dwijati cara di Buddha, amung Buddha dogén ngamargiang, ya sané nika wénten. Wénten, nah nika dasar-dasarnya pang jroné uning pamargi, mawinan ngarya panguriagan. Nika yén kadi Siwa ten nganggén panguriagan. Nah, Buddha nganggén panguriagan. Nah, malih bos yang aturang sumerti-sumerti daripada nika artipun nggih. Nah, puniki, nika dasarnya sané ambil pinulasi jeroné amadya. Mangkin sang margiang. Napi umpamane jeroné titiang madan nunggu sané mapendem puniki, nah, punika wénten sané mageseng. Yang mageseng tetep swasta masih sekah dogén. Niki menawa tangiang ke tangiang. Tenang di petulangan ni atau min lagi karane bénjang nyanan pun tas lemai bet. Yang petulangan ni bénjang, semeng itu genah sekali ketuakin ditu pengentas. Inggih, Pranda Gedé, suksma pangandikané. Nah, raris daweg titiang pahem nglintangin pahem titiang ring panyaman titiang sapunika. Ring sajeroning pamargi pitra sampun kasungkumin nika jagi mamargi nyawasta. Nggih, ring sajeroning pamargi panglantur pamekas atma wedana nika wau ngambil madya sapunika. Nah, irika sampura dumun titiang lali raris ngaturang ring Ratu Pranda, pamekasné nika kasujatiané titiang sampun sarin pahem titiang ngiringang nyaman-nyaman titiang ring pamargi rahina sané sampun lintang tawi jagi rauhang, aturang titiang ring Ratu Pranda Gedé. Inggih. Nah, tunas ring sajeroning lungsur titiang, kadi atur titiang iwau menawita ring sajeroning pamargi atma wedana sapunika. Kenawanan titiang marginin nyaman-nyaman titiang sandang patut sané marginin sané mawasta atma wedana. Bantang-bantang napi awanan sapunika. Pamekasné wénten kadi pangandikan Pranda Inunyan, sampun wénten sané ngamargiang, wénten sané nénten. Nah, nika tunas pamitang dumun pangandika Ratu Pranda Gedé. Inggih, matur suksma. Inggih. Para semeton sareng sami. Nah, duaning napi wasana, duaning raga umat Hindu luas kadi ring Buddha puniki nak luas. Mawinan wénten sané ngamargiang sané mawasta Ligia Sari. Usan raga ngaben langsung dados ring pamrajan. Sakéwanten puniki nénten nyulut sekah, nganggén tigasan manten. Tetep misi nama, ya, puniki Yang Déwa Nianu, Yang Déwa Yanu tetep. Wénten tetep upacara puniki napi wasana perangkatan wedi saji kadi terus pateh. Sakéwanten nganggén nyatur diri wasana. Nyatur bakal ring asang surya. Kadang balik aku di jumlahné. Nah, sampun sapunika, sané adegan sané makarya lingga lanang lingga istri kekalih. Drika sampun sapunika niki tipil tetep madaging. Nah, punika nganggén pula kerti rasan, jagi pacang pula kerti, jagi pacang ngrorasing nganggén kekalih, jagi mantegang nganggén kekalih. Sampun sapunika usan mantegang, napi malih tigang rainan, usan jagi pacang roras, malih tigang rainan, jagi pacang napi pramangkin dados. Ratu Mantri. Sampun sapunika ambil puniki pipile. Sami genahang ring nika jagi mapendem sareng panuntunane, mapendem langsung punika sareng pula kerti. Nika puput pramangkin dados. Nika sane masa ngamargiang amadya. Oh, yen pami jerone jagi pacang ngroras, nganggen iraga jagi mametak, wenang iraga ngamargiang catur rebah. Catur rebah wasane nganggen iraga napi catur tunggale nika maksud catur rebah. Enten, napi rina lakar kenten? Punika nganggen sakéwala iraga yen iraga lakar ngamargiang niki madan ngroras di bale punika, nah nika bangsa Bali mula ngenang. Bangsa Bali mula, pateh kadi nak ngroras di bale. Sepadan dasarne sios sing ngroras di bale. Kita ngaon petak jangan di balene, pada ngaon sekah sedut. Lakar nyedut sekah nika di puseh, Pak, di ajeng puseh Bali mula. Lakar nganyudang nika maksud di Bukit Kaputan nika bangsa Bali mula kan. Enten, nika kenten iraga puniki harus nengken cang ngambil. Napi jagi raga ngamargiang di dia sari, amadya. Sari mametak punika, punika artine nyatur rebah. Nika nganggen raga nyatur tunggal, wasane nyatur rebah, raga ngamargiang. Tetep iraga nganggen nyedut, napi luir bab. Kengken ja cara iraga ngamargiang ni patut iraga ngliwet, tapi yen pami iraga niki ngliwet dalam daging, boten ngringkes wasane. Nah, begitulah keluasan kita umat Hindu. Enten naduaning iraga sareng akeh becik yen nyidang nika, nah punika sane mawasta ngamargiang mawinan, yen iraga ngamargiang upacara nika genah pisan. Ngarya pun iraga piajan satu dumun. Genah ngroras satu sapsi, irika genah upacara tiwa-tiwa dumun. Di petak niki harus genah banten, napi genah iraga duaning iraga swasta. Harus genah irika. Ampun usan suud nika kan tigang rainan iraga maparisuda bumi mawasta piadnyan. Dados dadi satu, kenapa ten? Men iraga yen iraga di jumah ya, miang di jerone, wenten seda miang alai nika, napi ugang umahe? Kan ten wenten masa pamarisuda. Ten, iraga kar ka pura puseh, kar ka pura anu matur masih jumah ae. Nah, nika logikanya seperti punika, kenten. Tetep kita jadi satu ngarya. Ayo, arael punika jeg rika merong ngabe malu upacara tiwa setelah nika kan ada mare madan parisuda bumi. Ampun madan piadnyan, ampun disucikan, kenten. Dados cara ketunggalan nika kenten, nah nika. Nika ring samping punika taler, indik ngrereh padewasan. Sapunika, nah mangkin cara jero mangku, jero mangku taler jerone. Nah, Belanda madueling kemanten nika kenten nggih. Nah punika yen ngrereh iraga pamargi jagi pacang pamargi, sami dasar punika ring nentegang daging. Sane paling penting. Yen polih malih nentegang daging ngrereh semut sedulur. Yen ngaben tan wenang semut sedulur, pang sing dulur-duluran matine. Yen daging nentegang daging, daging sedana, daging kene pang dulur-duluran. Sari sedana pang teka, tengeten, utara pang